to pini nilitum tong sekot pen dak nilip aro matangte Karbiang Long Women Justice nilip aro pen nilitum tong sekot pen labang sop herangke amai ke pha alam thela hen lo kedam tang tarik inquire ner kep aning we parukha dong hap longki tok bi asopi serlin tok bi pi alang like inut arta kang duk ning kan kret roksi wela nilitum kichini la pen ke thek long atengke lasi la bangso puthak wansi pini nilitum tong sekot la bangso pherang kya mai phalo lasi nilitum kedam tang sitame la bangso aserlin tok bp atum atim do an nilitum Karbiang Long Women Justice pen alang litum phan ritar lipsi alang litum ot lang no ki claim puthak nilitum honde la pen kham khedun lo lasi hala so hostami nilitum kham khedun pen nilitum phan puthot alang litum ning ki so pen nilitum phan lam hoya lo nang pisi nilitum phan nilitum sung nang lo oi phe setame nilitum aphan hala so akisung po thak long sami nilitum non porni stame che song bom lang la so puthak bangke nilitum ki pijut la pukali nilitum non puta lang litum nang pidet bong bong setame nilitum la so lambang ke hok alam the kachini lamate meke thek long aposi alang litum chok che la so puthak chok che puthek long posi nilitum non puta la so puthak ke nilitum che song bom alang tum lam hoi nang pidet apisita la sin non na bangke ako lang litum aning ka chero iji kali non tarik ko iraner kep aning besitame alang tum la so puthak ako claim thu tang le lo la so ot lang no cho claim thu le lo nilitum ako Karbiang Long Women Justice la pen Karbiang Long am phang asong do an pen nilitum chingrum thu sila so osopi aphan nep dun thu le lo ako non sitame alang tum kisung puthak ke chiteng ne desi ako non ta choklem le lo la sinilitum ki pu dam jia bangke la lo alang tum lapu an klem bom lang ma jong he pu dun ni tum ham phang asong do an pu dun bom lo pare dun bom lo la sinilitum phan asat sina ke lang rong ma matang te thek thek ko an si un ma ham phang asong atum na so puthak ni tum ta chi song bom la matang te alang tum ta la so ot lang no ke teng ni la la so kam ke klem bom lang la so sayang deng ke klem bom lang pusia lang tum ki pu ma la sila so puthak le pudang te nilitum isining duk la pening oi lak alam the bangke la hello nilitum pini rong asar phansetame parno ponang kok po mate la bang so press meet along pensin nitum rong asar phansetame chuning rilo isi bangke so dak pen alang litum phansetame pudun lo chuning ridun lo la rong asar tum nilitum phanang pulo Karbiang Long along bangke suar lotum kang saijia ot ave suar lotum insai long le setame la so kang sai long le po puthak long bangke kupi pot ma le pudang te nilitum ta ahoglo nilitum pudun bom lo pare dun bom lo la so puthak ke chok che bongso tum chok che la son ke tum sor lotum ot ka lipu ke nitum ke kai ke ta hangkong sami nilitum phan jakong nang pi pedet nang pa pulong le det pusini litum bangke ningduk lo pulong ahot nilitum leki pulong penalang litum setami nang cerap o kalang tema chok la son setami sor lo hiyan nang dong chepire lo pula tum ta keng po la pen la so ke hinno ot penchi opo pusi alang litum ta matha jima po ako ni litum long pulong le det lo setami alang litum rong asar do an Karbiang Long rong asar tum setami la so puthak ot thip tha matang te ot thip la son te na puson a ot lang no ke pride jima mate pride po pusin litum hin pen ning thelo la sila so a ot lang no ke klemat bangke non so dak pen rong sar panstami labang so channel pen tuning rilo la so na ot ke lang no ke klemat tum phan ke nang litum hin pen litum jong sing sailong le ulong le lipudang ke nang litum hin pen labang pachikir la vek nang ji pusin litum hin pen tuning rilo la si non isona bangke putulo non nilitum ni si la so serlin tok bipia bhansetame nilitum FIR lo pidam lo nilitum difu ke do matang te nilitum central committee asor la pen Karbiang Long hamphang asong do an ben stame chokche hino pusi la so FIR lo tapidam lo setame non mat ke nilitum la bang so FIR lo ke lo in order tum deng pon pelang pusi nilitum marjulong la pen chinida la si la so puthak ke law and order la pen Karbi rong asara mai tu ot hip the la so ot lang no ot hip tum ke chok klem tum phan ot hip the pute la puson ang kilit se la tum klem bom lo ni le tum kang sai tum si un ma matang te ka chok klem tum si un ji ma puse alang le tum bangke la so puthak bangke nang ching bai thu rong la posini le tum hin pen ke jong dam matang te ni tum hin pen ka chuning riam bangke la lo Karbi rong asara mai tum mate Karbiang Long
arat doan arong asar tum has tami chuning rilo la so puthak la so ot lang no ke claim atom phana bangke nilitum ke claim on eder lo mate claim bom lo setami nilitum ke claim long sami nang litum bangke soar lo tum insai long le po puthak dokok po sinang litum mahin pen la bang so puthak ke ot tip si la so ot lang no ke claim bangke pivir vek nang ji karbia society long hinodak ji pusin nilitum bangke chuning ri parpik lo la bang so chener pen lasi ke dam tang ki claim nilitum hala so huta theng lo chok lo pare lo pheleng lo puthot hem chedamon puta nilitum bidai don pe me nilitum office lang pen stamya lang tum ke alang tum bangke la so putha ka bangke alang tum dai chen era puthot nilitum phan lam hoi nang pitu der bangke nilitum bangke chok nilitum ke lam hoi nang pi pusta nilitum ta mek thek long lor inor yu long lor posi nilitum ta nep lo inang lo theng lo chok lo ahok lo la bangke seta me la so putha alang tum jong sila an nang che song lang le putang te alang tum ako pini pi posi chikirla le la son thak thak a od lang no wang der lo la bangke nilitum hin pen ningjang je pen pinrem parpik lo la sinon jase met bangke rong asar tonga may phansi chuning rilo la bang so channel pen la anhendo karbiang long women justice nilitum ke nilip aro tum pen kado la lo la si la so aserlin tok bipi tum ke la tum ke atim malo la si hala so hu sita me nilitum nep dun lo la pen puta pulo theng ta theng lo pare ta pare lo la si la tum ke atim malo nona bang ke la so ser lintok bipia tum atim pen po masin ni tum ke jong memelo nonta la hala ke claim vek athut ke hala so ser lin dolo ako nanda ser lin phan masin long tulo aposi nili tum phan lam hoi nang epita la ser lin arlin ang ring la hay tum lo la sin non se dame ako la tum ang tim lo posi nili tum ke jong da memelo hala so ke nili tum phan karbiang long arat pendang lok penang an amuluk rong saratum an setame insai thap poson se nilitum phanang tinlo ki theng ke chok pencil la solam pachikubir pusi nilitum phan ajaha katum bangke la puson anta nilitum phanang pudun lo la komen long anda je thek long lo setame hala so jong si kang sai thap pute pini piposi la so serlin a group atum la so tumu akunang klang tu detma la bangke nilitum isi manghume me ason lo nilitum si kang sai thapare lo ma matang te nilitum ke haso ta pudun lo sor lo tum ke lapu ke chok je henno a odlang no ong itum sor lo tum itum karbi society long heno dak ji pusi nilitum ke mek thek lor si pudun det lo insai dun det lo apen penang anatum ke nilitum phan nang pulo la son ke chok je ya setame rong asar tum dolang ke rong asar tum long si pale nang ji pulo a hoglo rong asar tum long ta le vek nang polam ke le ta le lo setame nilitum bang matalo soar lo hiyan che pare senang ko sinilitum hala sota che pare lo che pheleng setame alang tum bang kali pusila so puthak bang ke nilitum fan lam hoya lo nang pilo pinian setame nilitum ke la so lam hoya bang ke nilitum ke che song bom lang nilitum ke ikam isailo pusi nilitum bang ke tin che matha lo mithang asailo posin nilitum ke la solam hoilong setame nilitum ke chelat bom lo la si chok nilitum bang ke pini ke nilitum ke arta ta dambom lo ehem irit dolo epi echor elok dolo isomar pensin nilitum ke tot prong lo la son taxi nilitum ke pusi dambom po klembom lo isailo po setame lahai a osomar non lahai serlim ta ha ko manar lo nila tomatim lo niliamen ke lapan sungdam de lo lahai tum ke non se angkor la sona hole khang dun de pudun de pulote latum akaya lo ko son si alang tuma hemarit asomar pen kichan ke jar poma la si nona bangke jasemet ronga saratum bang si lahai puthak ke nang litum aphan chuning rilo ronga sara doan aphan setame karbiang long ronga sara doan setame la so puthak bang nang litum isi pathik pon thip asonte pathik pon thip la sona ot lang no jong si claim lo liputang te rong pen setame adai so dak matang te adai areng so dak si nang sai ji matang te nang tum ladak mithang long ri long penanta nang litum Halloween adim thon ti thon war la pu an asai an deng ot thip asonte la tum la an che plang ple det ji posini litum hin pen kin ning theda ma posi nang litum rong asar do an aphan setame kachuning ri pen labang so chener pen sinang chuning ri par pik lo cholo